Drama queen. Who is my drama queen? You are my drama queen. Oh, really? Shravya? Shravya. ನೀನೇನಾ ಶ್ರಾವ್ಯ ಅಂದ್ರೆ ನೀನೇನಾ ಅಮ್ಮ ಶ್ರಾವ್ಯ ಶ್ರಾವ್ಯ ಹೂ ಇಸ್ ಶ್ರಾವ್ಯ ಇನ್ ದಿಸ್ ಹೌಸ್ ಶ್ರಾವ್ಯ ಹೂ ಇಸ್ ಅನನ್ಯ ಇದನ್ನ ತಲೆ ತಿನ್ಬಿಡ್ವೆ ಸತೀಶ ನೋಡು ಏ ಅನನ್ಯ Ananya, what are you trying to do? ಹಿಂಸೆ ಕೊಡ್ಬೇಡ್ವೆ Oh, cover your cough. Hey, she'll go out, Ananya. No, she'll fall down, Ananya.